بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten, tisetmatin, ihi sslam n Ṛebbi d ameqqran akk fell-awen, ncallah. Ass-agi, بإذن الله تعالى, ad nessiyi ad d-nemmeslay ɣef sin les sujets en même temps. Yiwen d ddin, yiwen d tamurt, akken i ddukulen. Yiwen umusnaw n tmurt n Lezzayer yefka-yas yiwen n ltitr amack-it. Qqaren-as Ɛebdelḥamid Ben Ubadis, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. Ɛebdelḥamid Ben Ubadis d yiwen umusnaw i lweqt-is, عالم زمانه. Ɛebdelḥamid Ben Ubadis d win i ixedmen la révolution culturelle i tmurt n Lezzayer di zzman n Fransa, i wakken ad tt-id-yekkes ddaw uzaglu-nni n la culture française i d-yimpuẓin i lweqt-nni, ad tt-id-yerr ar lḥuḍen-ines n tneslemt akked l'identité n tmurt i yebnan, bien sûr, ɣef taɛrabt akked tmaziɣt. Bon, wagi di lweqt-is, d'après lijtihad yellan di lweqt-is, yella mujtahid. Yeǧǧa-d isem-is i l'histoire. Yebder-d yiwen n wawal, neɣ yebder-d yiwen usefru, ma iṣeḥḥa wawal, isemma-yas s taɛrabt: الحق فوق الجميع والوطن قبل كل شيء. Yenna-yak lḥeqq sufell n medden i merra. Tidet, lḥeqq, ilaq ad tili sufell n medden akken ma llan. Yeɛni ulac din lɛirq, neɣ ddin, neɣ aẓar-ik, neɣ adrum-ik, neɣ taddart-ik, neɣ tamnaḍt ideg tettidireḍ. Wagi, yeɛni, yesɛa lmeɛna lqayen. والوطن قبل كل شيء. Tamurt tezwar kulci. Tamurt-ik tezwar kulci. منطلقا, le début n wawal-agi déjà, Ɛebdelḥamid Ben Ubadis, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, deg llan qqaren-as, wid yettarun mliḥ s taɛrabt, qqaren-as رائد النهضة الجزائرية. Wagi iḥureb lǧehl s les moyens yellan gar ifassen-is i lweqt-nni. Iḥureb l'ignorance, tijehlit. Maɛlic. Mazal-aɣ waḥed n yumayen, wis 11 décembre, ad d-nesmekti, neɣ ad nettmesmektay ɣef ṭṭrad-nni, ɣef lgirra-nni n Lezzayer yellan di lweqt-nni, 1960. Atan ixdem-d tiɣri, ixdem-d un appel i ugdud azzayri i yellan i lweqt-nni, yeddukel ddaw wannay n FLN i wakken ad ḥerrin tamurt, i wakken ad d-rren, qqaren-as s taɛrabt, استرجاع السيادة الوطنية, ad yuɣal d ilelliyen, d imulanen di tmurt-nneɣ. Fransa di lweqt-is d tin ixedmen axettar imir-nni, d tin ixedmen axettar, teffeɣ-d ɣer lɣaci s lbumbat. Ccɛeb yeffeɣ-d, agdud azzayri yeffeɣ-d di temdinin timeqqranin, am Bgayet, am Lezzayer Tamaneɣt, am kra n temnaḍin-agi, par exemple, Mestɣanem, Wehran, ffɣen-d un peu partout di temdinin n Lezzayer, akk ccɛeb yeffeɣ-d i wakken yessutur tilelli-ines, akken yebɣu yili, s idammen neɣ s lxir, neɣ lmuhim, ad d-ikkes iman-is, neɣ ad d-issukkes iman-is ddaw uzaglu iṛumyen i lweqt-nni. Fransa, yettmeslayen tura, amek ay yenna, ɣef les droits de l'homme, yettmeslayen ɣef les droits aux femmes, ɣef les droits des enfants, et cetera. Tagini, d tin ur yessinen ara di lweqt-nni d acu umi qqaren izerfan n umdan, neɣ les droits de l'homme. Teffeɣ-d ɣer lɣaci s lbumbat, ahat llan yemɣaren dagi d-icfan, teffeɣ-d ɣer lɣaci s lemdafeɛ. Ccɛeb yeffeɣ-d civil, mačči s sslaḥ. Baqi ffɣen-d ɣer ɣur-s s lemdafeɛ. Qqlen wid-nni yemmuten, wwin-ten ad ten-meḍlen di tmeqbrin. Ẓedmen ula ɣef lǧanazat. Ɣef lǧanazat, anda medden, abeɛda timeqbert n Lqeṭṭaɛ, di Lezzayer Tamaneɣt, ruḥen ɣer dinna i wakken ad meḍlen imerḥumen yemmuten deg wass-nni yecban ass-nni, neɣ i tenɣa Fransa Mekka, ruḥen ad ẓallen fell-asen, ad ten-awin ɣer tmeqbert, ẓedmen-d ula ɣef tmeqbrin. Ula lqerrabin, ula tmeddanin, wwḍen-d nɣan imzuyar-nni i d-yusan ad wajhen neɣ ad ɛezzin Wid-nni yemmuten akkenni di les manifestations-nni n 11 décembre 1960. Ayagi d ttarix ur ilaq ara ad t-nettu. Ayɣer i d-nniɣ akka? Parce que yefka-d afud i wakken ad tbeddel tikli tmurt, i wakken même timuɣliwin n lɛibad ad tbeddel tikli n wass-nni ar ass-a. Dɣa wwin timunent-nni i fi nnuɣen akken wwin-tt-id. Ayen i fi ffɣen wwin-t-id. Ḥerren-tt-id biḥemdillahi taɛala. Biḥemdillahi taɛala, akken yebɣu yili ciṭuḥ n lixṣaṣ, akken yebɣu yili ciṭuḥ n iqṣan, akken yebɣu yili ciṭuḥ n ṭṭlam, et cetera. Meɛna azaglu yettwakkes. Azaglu yettwakkes. Wid yellan di lweqt-nsen xedmen lwaǧeb-nsen. Ad fell-asen yeɛfu Rebbi, d lwaǧeb fell-aneɣ ad sen-nessiweḍ ṛṛeḥmat. Wagi tura entre parenthèses, gar snat tacciwin kan akkagini. Yefka-yaɣ-d, ma nezmer ad d-nini, tlata n terkizin i f ara nebnu dders-agi n wass-a. Tarkizt tamezwarut, tagmat. Acu ad d-nestentej di tegmat-agi? Mačči d awal kan, tagmat mačči d lhedra kan. Meɛna-s lqay, ẓẓay, yeprofundi. Tagmat-agi, aqbel 54, Izzayriyen ttnaɣen mgal Iṛumiyen. Ttnaɣen. Qqaren-asent, wid yettarun deg umezruy, neɣ wid yettarun l'histoire, qqaren-asent thawrat cceɛbiya. Buɛmama, Lamir Ɛebdelqader, Ccix Aḥeddad, et cetera. Aṭas i yellan. Wigad-agi d lmuqawamat cceɛbiya. Wigad-nni d tuddar neɣ d iderma. Ad d-tekker taddart, ad texdem akk la force yellan i wakken ad tessufeɣ Iṛumiyen i taddart-is kan. Aql-i ur nenǧiḥ ara finalement. Fransa teqqim 130 sna. Axaṭer yal tamnaḍt tettnaɣ ɣef temnaḍt-ines, yal lǧiha, yal la région tettnaɣ ɣef la région-ines. Donc, Iṛumiyen ur ten-yejjin ara ccɣel-nni, fken 24 saɛa krazen. Asmi i yeddukel wegdud azzayri, asmi i teddukel tmurt n Lezzayer akk timnaḍin, d Icawiyen, d Aɛraben, d Itergiyen, d Imẓabiyen, d Leqbayel, d Icelḥiyen, akken bɣun ilint di ṛṛas-nsen, dduklen ddaw wannay n Lezzayer, Abbas Aouda Projet. Finalement, amek i s-qqaren akken Waɛraben, yid waḥda ma tesfaq. Ad nnuɣen ɣef tudrin-nsen, ad nnuɣen ɣef temnaḍin-nsen, mi ur llan. Ma asmi dduklent temnaḍin, lxilafat ssiyasiya i yellan i lweqt, llan les communistes, les islamistes, les laïcs, mačči yiwet n ssiɛqa, yiwet n tqebbubt i yellan imir-nni. Baqi dduklen, umnen belli icerk-aɣ wakal-agi, iyya ad nruḥ ad nessufeɣ aɛdaw, après nekkni d atmaten ad neqqim, ad tt-nefru s wudem, ayen yellan gar-aneɣ d atmaten ad t-nekkes mebla amennuɣ, mebla zzhir, mebla ma ferǧent lɣaci, mebla ccwal, akken i s-yenna ucennay-nni. Init-tt-id mebla ccwal. Ma d wihin icerk-aɣ d aɛdaw-nneɣ. Dɣa imir-nni, nekkni ur nenǧiḥ ara, lejdud-nneɣ msakit mmuten, 99 deg-sen mmuten, wid i d-yeggran ɛyan di lgirra, ɣlin d imɣaren, ur ɣrin ara, neɣ ur ẓran amek ara d-nini. Wid i d-iqqimen zdeffir-nsen, tarwa-nsen, ggumman ad msefhamen. Ggumman ad msefhamen. Or que lejdud-nni-nneɣ imaren akk i qessiḥet teswiɛt. Les communistes, cuyuɛiyen, ur ttamnen ara akk s Ṛebbi, d wid yellan d les islamistes, yeɛni deg l'extrême droite, et cetera, akk d les partis neɣ ikabaren yellan di lweqt-nni, fkan-d akk tamusni-nsen, ǧǧan akk, wa yeǧǧa tirrubɣa-ines, wa yeǧǧa taɛrabt-ines, wa yeǧǧa timmuzɣa-ines, wa yeǧǧa tineslemt-ines, wa yeǧǧa la laïcité-ines, wa ffɣen-d mbeɛd d yiwet n lumma, yetḥeqqeq mbeɛd lweɛd n Sidi Ṛebbi: "وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون." Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, asmi yewweḍ ar Lmadina Lmunawwara, yufa-d lxilafat-agi i nettidir akka tura. Yella Laws wa Lxazraj. Ttarix-nsen d lgirra, di lgirra ar tayeḍ, di ṭṭrad ar wayeḍ. Teggumma ad tefru fell-asen. Udayen yellan di Lmadina, ttmekkinen-asen sslaḥ bac ad xedmen, bac ad zzenzen sslaḥ. Daymen skarayen-d ccwal gar tudrin i snat, gar iderma i sin, Al-Aws wa Lxazraj. Tagi amek i s-isemma Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iɣersizen-agi, isemma-yas Lḥamiyya. Wa yebda-t-id Ṛebbi ɛezza wa jalla di Lqur'an. Yenna-yas kra n wanda yella tamurt-nni neɣ agdud-nni jamais ad yerfed aqerru-s. Deg l'histoire, deg l'histoire, qqaren-as les historiens, التاريخ يعيد نفسه. Ttarix-agi yettɛawad-d iman-is. Yeḍra, ki s-yenna ucennay-nni, nni-as nesteqsa-d amɣar azemni, amɣar azemni, mi t-id-nesteqsa, d acu ara ɣ-id-yini, d acu ɣ-id-yenna? Ayen yeḍran akk zik, iḍerru tura. Donc, rien n'a changé. L'histoire d win i d win. Ddunit d tinna. D lɛibad kan i yettbeddilen. Lfilm, c'est le même. L'acteur n lfilm-nni i yemxalafen, mais yiwet teqsiṭ i yellan. Donc, ayagi-nni, yewwi-d fell-aneɣ ad d-nesmekti, ad d-nesseḥḍer taqsiṭ yeḍran ɛla ɛahdi Rasulillahi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mi yewweḍ ɣer Lmadina, lḥaǧa tamezwarut yexdem, yefra lgirra, yefra timegraḍ yellan gar wedrum n Laws d wedrum n Lxazraj. Yenna-yasen, tura tesɛam yiwen uṛebbit, tesɛam yiwen n ddin, tesɛam yiwen n territoire national. D yiwen wakal, d yiwet n rruqɛa, tesɛam yiwen n uɛdaw isem-is Iblis, tesɛam lǧunud n uɛdaw-nwen Iblis, tesɛam udayen-agi akk, wigad i tt-id-iskarayen akken mgal-nwen, skarayen-tt-id gar wa d wa. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam daɣen yexdem, nezmer ad d-nini, teḍra-d yiwet n lfetna akkenni, di lweqt-nni gar inselmen, gar wid yellan d lmuhajirin, d wid yellan d lanṣar, lmuhajirin wa lanṣar. Lmuhajirin d wid akk i d-yeddan d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Lanṣar d imezdaɣ yellan di Lmadina Lmunawwara. Tekker-d lfetna deg yiwen ugraw akkenni, deg yiwen umennuɣ akkenni, yiwen gar iderman-nni yessawel i wedrum-is. Ay at taddart-iw, ay at flan, ttwaḥeqreɣ, iḥqer-iyi yiwen n wedrum flan. Tuɣal mbeɛd lfetna gar tudrin, mačči gar sin yimdanen. Asmi d-iwweḍ lexbar Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acu s-yenna? أفبدعوى الجاهلية وأنا بين أظهركم. Yenna-yas, tagi d tiɣalin n lǧahiliya. Tura aql-aken-id d inselmen, tura aql-aken-id tɛeqlem. Yenna-yas, wagi, ɛad mazal ur mmuteɣ ara, werɛad mmuteɣ, mazal ad tessawalem ɣer racisme, ɣer miḥyaf. Ṣafi, yenna-yas, mmuteɣ xlat. Yezɛef Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam imi i d-yebda racisme gar yinselmen. Ṛebbi subḥanahu yenna: وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. Tigi d ddurus wa lɛiber i nezmer ad d-nessukkes di ssira nnabawiya, i nezmer ad d-nessukkes akk di tudert n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, akked ttarix n tmurt-nneɣ. Yeggra-d kan ad neḍfer, ma d ṣṣeḥ nettnadi abrid n leslak, yeggra-d kan ad neḍfer abrid-agi d-wwin imezwura-nneɣ, i yellan d tidukla, tefka-yaɣ-d dders amezwaru, d tagmat. Dders wis sin d lqewwa. Yella yiwen umusnaw di ttarix qqaren-as Brahim Ben Fedhem. Amdan-agi d yiwen n lwali yettwali lweqt-is, lwali ṣṣaleḥ, yefhem ddunit, yeɣra ddunit, et cetera. Ijmeɛ-d am akka, ijmeɛ-d arraw-is. Uqbel ad yemmet, yefka-yasen takemmict deg yesɣaren akkagi teddukel, d iqeccuḍen, teddukel. Ini-as, wara s-yin deg-wen tura ad tt-yerreẓ akka, kan akka d takemmict. Ur s-zmiren ara, ggumman. Syan akken ma llan, ur s-zmiren ara. Après, iferq-iten akkagi d iqeccuḍen, yenna-as, ihi tura yal yiwen ad yerreẓ yiwen, siḥ ma akka sin iḍudan ad t-yerreẓ. Yenna-yas, ihi, wigi d dders i wen-d-fkiɣ, ma tedduklem, teqwam, ulac ur izemren ad ken-ihun. Ma d agla kunwi temfaraqem am akkagi, uccen amezwaru i d-iɛeddan ad ixerref yiwen. Donc, xtiret. Xtiret. Tebɣam akka, tebɣam akka. Ma tebɣam ad tesɛum isem, tebɣam ad yezdi lqedd-nwen gar tmura, gar medden, et cetera, ihi ata ubrid n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jall, wagi d lqewwa, wagi d afud. Ma d agla tebɣam abrid n cciṭan, yenna-yaɣ-id fell-as Ṛebbi subḥanahu, yenna-k yettwaɛad-iken ala ɣer lefqer, ala ɣer tiẓẓawalit, ala ɣer yihwah, ala ɣer nnger a Sidi Ṛebbi xir. Ala ɣer nnger i yessawal cciṭan. Mɛa lweqt ad d-ibin daɣen, mɛa lweqt, ma yeḥya Ṛebbi aṭas ara nwali. Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla mi d-yenna deg wawal-is: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. D wid ifehmen kan layat n Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla i izemren ad kecmen ɣer laya. صبروا, d wid yumnen belli mi kkren akken mgal aɛdaw, ilaq ad txellṣen. Lgirra tesɛa ad tpeyyi. Teqqim di laẓ, di ttutɛeddi ɣef lḥerma-k, di ttwakkes fell-ak sser, ad tettwinɣeḍ, et cetera. Donc, wigini d ttaḍḥiya, tḍeḥḥiḍ, tsakrifyiḍ bac ad d-tegriḍ di tlelli-nni, neɣ ad d-teǧǧeḍ arraw-ik umbeɛd di tlelli-nni i fi tḍeḥḥaḍ akkenni s kulci. Ibn Lqayyim, ya Ṛebbi fell-as, d yiwen yellan daɣen d amusnaw di ddin, yenna-yaɣ-id: إنما تنال الإمامة في الدين بالصبر واليقين. Lyaqin-agi d ttiqa s Ṛebbi ɛezza wa jall. Donc, ayagi-nni, bɣiɣ ad d-iniɣ belli taxelqit i merra tuḥwaǧ ttiqa deg Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall. Imezwura-nni-nneɣ yeffɣen akken i wakken ad ḥerrin tamurt. Lmeyyur deg-sen yesɛa tamekḥelt n ṣṣyada. Wa yeffeɣ s uqabac, wa yeffeɣ s umgar, wa yeffeɣ s tmekḥelt, wa yeffeɣ s lpiya, wa yeffeɣ meblac, wa yeffeɣ yeddem lbala, wa yeddem agelzim, wa yeddem taceṭṭabit, yal yiwen d acu yeddem. Ayen yellan gar ifassen-is, مصداقا لقوله سبحانه عز وجل: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو. Ad tessexleɛ, axaṭer s wacu tessexleɛ, ɛni s tmekḥelt-nni n ṣṣyada, s tegmat. Imi dinna yekfa taddart flan, neɣ adrum flan, neɣ tamnaḍt flan. Umnen belli yella yiwen uṛebbit, tella yiwet tmurt. Ad nesseḥbiber fell-as. Yessaweḍ-iten ihi Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla ɣer wanda bɣan, yessaweḍ-iten Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ɣef wayagi-nni tura ad d-neddem d acu les fruits, ad d-nkemmel di lxeṭbat, les fruits n ttiqa billahi subḥanahu ɛezza wa jalla. Ttiqa s Ṛebbi, umnen s Ṛebbi, axaṭer ɣef ubrid n lḥeqq i llan, umnen belli ad ten-yenṣer, ɣran awal n Ṛebbi, yenna-yaɣ-id Sidi Ṛebbi deg wawal-is: إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Ma tneṣrem Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla s wudem iṣeḥḥan, s wulawen-nwen, s wallaɣen-nwen, s wayen akk i tzemrem, Ṛebbi subḥanahu ur yettak ara deg-wen afus. Ṛebbi d ttiɛad i d-yefka. Wa Ṛebbi yenna-yaɣ-id: إن الله, yenna-yaɣ-d Ṛebbi ɛezza wa jalla, لا يخلف الميعاد. Mi d-yenna awal Sidi Ṛebbi, yettuɣal ara deg-s. Ḥṣu ma yella yetḥeqq ara di lmumu-nni, ḥṣu mazal-it. Ṛebbi yeẓran, وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Laya tettkemmil: والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Ṛebbi yeẓra ayen ur teẓrim ara kunwi. U Sidi Ṛebbi yeẓra d acu yellan, d acu yettilin, d acu ara yilin. Mi bnadem yettwali kan d acu yellan gar wallen-is, tlimiti tmuɣli-nni-ines. Tinna yerna ur tṣeḥḥa ara. Des fois, tid-wal akka, 5 dqayeq ad d-tafeḍ s wudem nniḍen. Ɣef wayagi, aytmaten, ad neddem les fruits n ttiqa billahi subḥanahu wa taɛala. Ttiqa, la confiance deg Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, tamusni n Ṛebbi. Ilaq ad nini nessen Ṛebbi subḥanahu. Ticki ssneɣ Ṛebbi subḥanahu ḥeqq lmaɛrifa, ssneɣ Ṛebbi akken iwata, umneɣ s yis, bien sûr. Donc, ad ṭṭseɣ, ul-iw yertaḥ. Liman s Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla yeqtaḍi minna yiwet lḥaǧa, ad nesɛu deg-s ttiqa s Ṛebbi subḥanahu, bla aɣ-yenṣer, bla aɣ-d-yefk afud, lemɛawna, belli aɣ-d-yessufeɣ di ddiq-nni s tɛebdi. Xaṭer d Ṛebbi i d-yefkan lɛahd, yenna-d: "Fa inna maɛa lɛusri yusran, inna maɛa lɛusri yusran." D lweɛd, d ayen igzem-it-id Ṛebbi ɛazza wa jalla, yefra-tt d yiman-is, yenna-yaɣ-id à condition lḥu d ubrid n Ṛebbi. Tis snat, الأخذ بالأسباب, i s-qqaren imusnawen. Wa رسول الله صلى الله عليه وسلم, d yiwen n umedya ameqqran ɣef ccɣel-agi, yellan يأخذ بالأسباب. Ad d-fkeɣ ani d acu d الأخذ بالأسباب, yeɛni ilaq ad tsebbed. Sababu ad d-rnu deg yiḍ arma d 12, umbeɛd ad as-iniɣ a Ṛebbi, ḥeṛṛ-iyi-d ddaw uzaglu. Ilaq ad ɛeẓreɣ, ilaq ad bekreɣ, ilaq ad kerzeɣ, ilaq ad ɣreɣ, ilaq ad ɛetbeɣ, ilaq ad xellṣeɣ. Yettma yellan deg ufus-iw, Ṛebbi subḥanahu yeqqar-aɣ-id: "فإذا عزمت فتوكل على الله." Ma tgaḍ asurif. Yella yiwen umedyaz n teqbaylit ur t-id-nesseḥḍar. Qqaren-as zik: "Nekk ad k-rquɣ taɛekkazt, kečč rnu-yas ciṭ uzeḥlel." Lmeɛna-ines daɣen yewseɛ cwiṭ. Ahat yekka-d di ccɣel-agi. Nekk ad k-rquɣ taɛekkazt, kečč rnu-yas ciṭ uzeḥlel. U nekk Ṛebbi subḥanahu, asmi s-d-yefka taɛekkazt i Sidna Musa ɛalayhi ssalam, yenna-yas: "Taɛekkazt-nni-inek, dayen, atan xedmeɣ deg-s lbaraka-inu, ruḥ ad tewteḍ s-yes. Mačči nekk ad d-iṣubben, ad d-kkseɣ taɛekkazt-nni, ruḥ ad nnaɣeɣ d iɛdawen." Non. "قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم وينصركم عليهم." S ifassen-nwen i ɣ-d-iqqar Ṛebbi ɛazza wa jalla. Donc Musa acu yexdem? Idegger imir taɛekkazt-nni-ines ad texdem lxedma-s. Yeɛni, ur d-iqqar-as الأخذ, lukan i tt-yeǧǧi ɣer ɣur-s. I yenṣer Ṛebbi, meɛna ulac acu ara xedmeɣ nekki. Qal ilaq ad nsebbeb, nsebbeb. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, di lkelmat-agi-nni ad nfak yes, asmi iruḥ ɣer Lmadina, asmi ihujer ɣer Lmadina Lmunawwara, gar ssebbat i isebbeb i wakken ur t-ttaṭṭafen ara yiɛdawen, yettnadi fell-as i lweqt-nni, Qurayc texdem-d yiwen warraz neɣ yiwen n lkadu, tenna-yak win ara d-yawin Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, netta d Abu Bakr Ṣṣeddiq, sawaen d imuddiren neɣ d lmeyytin, sɛan arraz n 100 naqa. 100 tleɣmatin di lweqt-nni. Yeɛni ar tura 100 tleɣmatin c'est de la richesse. 100 tleɣmatin. Ḥawali s idrimen-nneɣ tura amelyar. S idrimen n Lezzayer, di lweqt-agi nneɣ d amelyar. D tin ddiya n win yenɣan ṛṛuḥ, mačči beɛmada. Ddiya. 100 naqa, 100 tleɣmatin. Lqidar 100 naqa i ddiya. 100 naqa tura, qeddren-tt-id les chercheurs, neɣ wid yettkumparin akk lecɣal-agi ɣer idrimen, nnan 1 milliard. 1 milliard en 2018. Aql-aɣ 2024, dévalué ṣṣurdi n Lezzayer, donc صافي kter. Amelyar déjà deg lweqt-agi s cclaɣem-is. Alors là, i lweqt-nni, d yimedden sɛan ara ɣur-m ad ččen. Ad wen-fkeɣ 1 milliard, awi-yi-t-id xas yemmut. Aṭas ara yeffeɣ leɛqel. Aṭas, aṭas ara yeffiblin zdat. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yefka-yas Ṛebbi allaɣ daɣen. إضافة إلى كونه d imceggeɛ n Ṛebbi, yesɛa lwaḥi, et cetera, mais daɣen yessexdem allaɣ-is ula d netta. Ur yeggan ara. Bac ad iḍfer abrid-agi-nni, par exemple, ad ruḥeɣ, ad d-nini ad ruḥeɣ ar Buzgan. Yella ubrid-agi-nni kan syagi-nni, s lmonument-agi ad ṣubbeɣ ar Buzgan. Yella ubrid nniḍen ad ruḥeɣ arma d ccariɛa, ad ɛiwdeɣ ad ṣubbeɣ syin. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeḍfir abrid-nni iqerben akken ɣer Lmadina, iruḥ yezzi-as-d akk i ddunit. Iruḥ s ubrid-nni nniḍen, ansa timajiniḍ ara belli ad iɛeddi syin. Axayel ur ttxayaleḍ ara belli. Ẓran, yeffeɣ-d lexbar belli ar Lmadina i ileḥḥu, parce que zwaren yinselmen. Iruḥ ar yiwen n lɣar, qqaren-as ɣar Tawr deg yiwen udrar akkenni, lɣar-nni d amecṭuḥ kan akkagini, yerra iman, yeffer dinna un instant. Simira ad tethedda lḥala, ad d-ban lecɣal amek. Netta akked Abu Bakr Ṣeddiq رضي الله عنه. Syenna, Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeffer, yerna lɣar-nni lukan ad tekkseḍ akkagi labya iḍarren-ik ad d-teffɣeḍ ɣer lɣar. Mačči d lɣar en réalité, d lɣir. Sɛa kan akkagi asqif ad tedder. Baqi yettma d ayen i d-yufa gar ifassen-is, d ayen i d-yufa Nnbi صلى الله عليه وسلم, am akken d ayen, d lmalǧa i yerra ɣer ɣur-s. الأخذ بالأسباب. Lmuhim isebbeb. Yeqqim ara deg uzniq. Abu Bakr, ad yerḍu Rebbi fell-as, yenna-yas: "A Rasul Allah, am lukan yella wara d-imuqlen ɣer iḍarren-nneɣ, ad aɣ-d-walin." Usan-d, wwḍen-d armi d lɣar-nni, wwḍen-d armi d tawwurt, yeɛma-ten Rebbi. Yeqqar-as Abu Bakr: "A Rasul Allah, ini-as lukan ad xedmen kan akka, ad ttmuqulen kan akka gar-asen, lukan ad xedmen kan akka taṭṭucin-nsen, ad aɣ-d-walin." Deg lxuf n Rebbi, yugad. Yenna-yas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: "Acu k-yuɣen a Abu Bakr? Gar sin, الله ثالثهما." Wagini d lkunfyans-agi di Sidi Ṛebbi i d-nettmeslay. Yumen belli Ṛebbi ad t-isellek, Ṛebbi isellek-it. Ur yefki ara tijeɛɛal, ur s-teslem ara. ثقة بالله سبحانه وتعالى. D tagi d ttiqa s Ṛebbi subḥanahu. Yeẓra belli a Sidi Ṛebbi aql-i xedmeɣ lwaǧeb, i kečč ɛiwen-iyi. Ṛebbi subḥanahu yesderɣel-iten. Ad twaliḍ kullec ala lbut-nni ur tettwaliḍ ara. Lazem ad d-yeǧǧ zdat-k. Tellement ttiqa-nni s Ṛebbi. Ttiqa d Ṛebbi, confiance-nni di Ṛebbi ɛezza wa jella i ten-iselken. Mačči d leqfaza, mačči d imeḍqan, d idurar, neɣ d ayen i iweɛren bac ad ten-id-ikubren dinna, non, sehlen maḍi maḍi. D acu i yewɛer kan? Akken qqaren, c'est pas donné à n'importe qui. Ur tettunefk ara i menwala ttiqa-agi n Ṛebbi ɛezza wa jella. Daymi kecmen akk medden tura deg tjeɛɛal, kecmen akk di tmusniwin, tura kecmen akk di ṛecwa, kecmen akk. Daymi kecmen medden. Ɛni lukan sɛan confiance di Ṛebbi, d netta i d arẓaq-nneɣ, yella wara iserɣen laxert-is kan akka ɣef 2 duru. Ulac ttiqa, xas ttẓallan, mais la confiance di Ṛebbi ur sɛin ara. Wissen ayɣer? Ur neẓra ma d l'ignorance i ɣ-ixedmen akka. Ur neẓra ma d lexdim-nneɣ i nxeddem d uffir, ur d-iban ara. Ur yettṛadi wara fell-as Ṛebbi, donc neẓra d acu nexdem. Automatiquement, neẓra acu nexdem, neẓra ayen i s-nettak i ɣ-d-ittarra. Allahu aɛlam. Yal yiwen kan yeẓra iman-is dagi. Tis snat, الاستقامة على الطاعة. Tagi i d-nemmeslay tura, ad tt-id-nkemmel après, incallah, ma yeḥya Ṛebbi ɛezza wa jella. الاستقامة على الطاعة. Ibeddi deg ubrid n Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella. Bnadem ma t-ikcem lxuf, ma t-ikcem leḥzen, ilaq ad yernu ad yetqerreb akteṛ ɣer Ṛebbi subḥanahu. Ad yeẓẓal, ad yesseǧǧed, surtout di ssuǧud-nni, ad s-idɛu, ad idɛu i Sidi Ṛebbi, ad s-idɛu alamma yecreḥ wul-is. Acu, confiance-nni daɣen ad d-nuɣal alamma d din. Ma yexḍa confiance-nni di Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, dɛu neɣ qqim. Mais ma sɛiɣ confiance di Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, ula d lemtel n teqbaylit yella. D lwaǧeb asirem ad yili, deg wulawen ad yefti, xas akka lweɛd. بارك الله فيكم. Donc, asefru-agi yettwarfed-d di ddin. Traduit-id ɣer teqbaylit, traduit ɣer trumit, traduit anda i k-yehwa imir. Mais la source ansi d-yeffeɣ d awal n Ṛebbi. Axi Ṛebbi d ubrid-is, axi s Ṛebbi dunya wal axira, ad Ṛebbi yefk iḥbiben-is, اجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. Axi d Ṛebbi d aṭas, di sin Ṛebbi fell-aneɣ lhumum d lɣumum. Axi d Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. آمين. الحمد لله رب العالمين.